Maqaan kiyya Boontuu Ahmad Jaamaa. Kaayoon arraasii wal geenyeef tokkummaa akka gartee abbaa gadaa afran qallootti tokkummaa Abdurazaaq Mahammad Hassan tokkummaadhaaf asirratti wal geenyaarraa jaalalaa fi kabajaa isaatiif tokkummaa walitti dirmannee ar'aarra bakka kanarratti geenye. Amma inni dhufiinsi amma dhufe kana Kanaadarraa dhufuu isaatiif gammachuusaa simatuudhaaf ar'a wanni itti wal geenye tana tokkummaa keenya agarsiisuudhaaf akka Itoophiyaatti tokkummaa keenya agarsiisuudhaaf kana booda ammas Ameerikaa akka deemu san garsiise asirratti garsiisuudhaaf tokkummaa akka inni lalisu jiru jaalala inni biyya keessa deemee labsu jiru waan tokko addaan hin baafneef damee tokkummaa waan ta'eef hawaasa damee bakka hundaa walitti qabee akka damee gartee Itoophiyaatti hawaasa hunda wal jala qabatee deemuuf tokkummaa san garsiisuuf sabaa sablammoonni hundi wal ga'ee har'a asirratti gammachuusaa ibsachuu jira. Waan sabni hundinuu sabni dirree keessa jiru hundi har'a asirratti gammachuu tana ibsuu jirra. Afran qallootiif. Kanaafuu shanan bareentumaa ilmaan shanan bareentumaa hundi har'a asirra wal geenyee gammachuu tana ibsuudhaaf tokkummaan keenya akka lalisu gammachuusaa simannee har'a hunoo nyaata dhugaatiidha gammachuu sirba taphattuudha akkasitti ibsu jirra jaalala gaarii tokkummaa keenya ilmaan birreedhaa jechuudhaan warra Afrikaaf dura ta'u jechuudhaan wal garsiisuuf asirra dhiyaanne har'a nuti. Mee hayyee waa'ee nyaataa har'aan tanaasitti qopheessanirraa nu ibsa. Nyaanni har'a asitti dhiyaate kun akka aadaa Harargee aadaa afran qalloo maal seeta affeellama jedhama. Affeellamni kun waa meeqaan dhiyaata? Wanni itti dhiyaatu itittuunis dhiyaachuu qaba. Aananiinis wanni dhadhaanis ni dhiyaata. Daa'imaa fi dhadhallee itti naqna. Kanaafuu wanni hundinuu aadaa bareedaa aadaa Oromoon mataa duraatii qabdu amma bikka aruuzaa yoo deemnellee kan agarsiifna akka hormatti seera malee banamtu shuuroon tun seera banamti seera aadaatti qabdu amma nuti jarjaraaf wanni hin arkanne gobeensarra keenya aadaa Oromoo gubbatti akkana cufamteeti seera manguddoon teessee seera saniin dhadhaa jala naqamee daa'imnitti naqamee seera saniin baddi Oromoon akka aruuza yoo deemtees yoo ammallee bikka takka dimishini jiraates ooyiruu guuza yoo qabaates seeratti banamtuu jira jechuudha aadaa Oromoorraa shuuroon. Kanaafuu affeellamni kun akkanuma namni lafaa ka'ee banuun hin jiru seera qabdii jechuudha. Aadaan baddee namni haayilaandii guurratee aruuza walitti dhufu jira. Shuuroo fi shummoon haftee jechuudha. Kanarratti hoo maal qabdanii sin? Jiru nuti aadaan keenya akkuma duraaniitti nuti amma maduri bulanu akka duritti aadaan keenya deebitee kabajamtee xufxa keenya xufxa hogguu goonu duratti daa'imatti naqanii dhadhaatti cuuqanii akkana garagalchanii kaayan saanaa keessa wanni qorii keessa qorii qabna nuti aadaa Oromootti qorii san keessatti kana cuuqaniiti daa'imaa fi dhadhaan akkana kaayanii seeraan bakka san dhayti jechuudha. Amma hoo aadaan teenya ta dursan sirni dhugaasan haanuu deebi'u aadaa teenya haanuu uffattu ijoolleen teenya aadaa teenya haa barattu aadaa teenyaan haa fuudhallee gootu aadaa teenyaan bakka hundaa adeemtu waan hin taane uffattee maqaa keenya safuu nu arrabsiin Oromoon safuu eeggatu seera qabdi kabajaa qabdi Haayilaandii nurraa hafuu qaba. Haayilaandii nurraa hafuu qaba. Haayilaandii qabatanii bakka hundaan ammallee biddeena kanaan deemuun orka aadaa keenya irratti affeellamaan dhayxa shuuroos bakka dhayxu kabajaa warra abaluu saniin dhaqa jettee aruuza yoo dhayte affeellama san goota malee biddeena kana akkanuma fuutee kararraa dachaaftee deemuun orka aadaa Oromoo keessa hin jiru nyaata mana nyaatan kunillee nurraa hafu wanni goonu aadaa Oromoo ta dur ta abbaan keenya akaakoon keenyatti dhufe san affeellama keenyatti aadaan teenya haanuu deebitu uftuuf ammaas kanaas ganamaas faxara keenya kunis bitti tunillee bitti jaamti bitti tuni namni isiin godhamtuuf
aruuzota lamaan hoggaa isaa wal fuudhan haati gurbaa gootee qorii keessa deemaa fi dhadhaa itti naytee mataa gararrii bulchitiif aruuzota lamaaniif akkasitti ganama faxara sana nyaatan deema qabdi dhadhaa qabdi akkasi namni jabaan tokko hoggaasi dhufee keessummaan jajjabduun tokko hoggaasi dhuftee affeellama kana godhan akkuma obboleettiin yaree fuyyateetti gobeensaa fi deemaa fi dhadhaa itti naqanii gobeensaan akkasitti ashagan keessummaan jajjabduun hoggaa nama dhuftee namni jajjabaan hoggaasi dhufe namni qaaliin kana dhiyeessaniif affeelama kana dhiyeessaniif laala affeellama kana akkasi kun ammoo ambaabaroo jaaniin ambaabaroo tana kasha waaree hoggaa abbaan ooyiruu dhaqee jimaa guuratee dhufe hoggaa san hojjaa wajjiin hulaa duratti waaree akkasi nyaatan deeyloo jaaniin laala ambaabaroo sun jennaani maqaa meeqa qabdi kanaafu aadaa teenya aadaa oromooti aadaa afran qalloo tana qaba kan akkasumatti maasiin laal tunis dumucoo jaamti dumucoo tana hoggaa kasha ooyiruu fagoo hoggaa oolan dumuceeffataniiti aanan bareedaa areeranii hojjaa bareeddu areeranii akkasitti quluu keessa naqanii fi quluu saniin fudhatee ooyiruu fagoo hoggaa oolu abbaa dhiiraatiif haati dhiiraa akkasitti dumuceessitee dukkusa jidduun nayxee kannitiif barbaree dukkusa jidduun nayxee kannitiif akkasitti hojjaa kanaan hanqa kashni garuu kutata irratti dhugo hojjaa kunoo buchuma jaamaan buchumni kun maal qaba aanan qaba buchumni mijuu jaan hoggaa intaltinii fi gurbaan heerumaa baan mijuudha jechuun mijuu jala baasan mijuu jala baafte haati akkas jaama kun aadaa teenya aadaa afran qallooti tunis buchumni kuni akkitti mi'eessanii tolchan afaan isaa muranii diddiisanii waatoo fi quxxii danfisanii itti naqanii diddiisanii akkasi mi'eessisan hoggaa inni mi'aawe hadhaan irraa baate hadhaan buqqee hoggaa sun irraa baate maal itti godhanii ejersaan qoraasanii akkasi qoraasuma saniin tolchanii bareechanii urgeessanii aanan itti naqatan aanan hoggaa itti naqan kaasa kanan naqatan laal as keessaa geebatti naqatan geeban naqataniiti geeba kanaan akkasitti baggaa manguddoon kabajaa qabdu dhufte akkasi geeba kanaan walii qiqqican akkas jaamti kun ammoo xiqqoo jaamti as keessa ha jiru qoriidha ammoo isin qoriidha ammoo isin aadaan isii aadaa sikkoomandooti aadaa sikkoomandooti aadaa qabdi aadaa sikkoomandooti keessa jira kuni shuumoo dhalaal shuumoo jennaan shuumoo ataraa jaamti shuumoo boqqolloo jaamti nyaata aadaa afran qallooti kunis akkasumatti kunis mixaaxisii fi dinnichaadha kasha keessummaa jajjabduu takkaan nu dhufee ni qeeballaa qoriin nu dhufee waalaikum salaam keessummaan nu dhufee keessummaa tana qeeballaa ugi takka akka gaarii keessummaa qeeballa jenneeti haa galatoomanii aadaa afran qallooti asitti simanne afran qalloo asitti simanne tokkummaadhaan namni birootti yaada biroo haa namicha saani tokko dheedaan lafan fixuu bar saani tokko dheedaan lafan fixuu an obboleettii tiyyaaf hin dabarsa waan hafe obboleettiin tiyyatti haa guuttu jabaa waan jabaatee nurraa haa qabu yaa rabbi khayrii waliin nuu qabi yaa rabbi okolee aannan tokkoo nu godhi mijuun dhangalaane nu godhi yaa rabbi warra jaalalaan wal jala deemu nu godhi yaa rabbi bakkatti dhufne tana nagaya kamanirraa dhufne nagaya amata gammachuu nu godhi aboo abbaa gadaadhaa hagartee biyyatti hundi gartee barmiila haxiratti darbee ol qabe rabbi nu haa godhu aboo ijoollee teenya ol nu haa qabu aboo guddaa keenya ol nu haa qabu aboo xiqqaa keenya ol nu haa qabu aboo darajaa teenya oliin nu haa teene aboo gadaa teenya rabbi nu haa lalisu gadaan gartee quufaa gabbina
aboo gadaan haa tolu aboo warra gadaan bule nu godhi aboo warra gadaa jala deemu nu godhi aboo warra gadaan tole nu godhi aboo warra isa jala deemee Haaliqarra arkate nu godhi aboo hulaan isaa durri banaadha balaan cufaadha aboo balaan cufaadha khayriin banaadha aboo ijoollee teenya oliin haa deemu mootummaa keenyallee oliin haa deemu aboo bakka jirutti nagaa haa ta'u hanuu haa ballatan kagamaatis kagamanaatis biyya teenya Afrikaan tokko Itoophiyaan takka nuti tokkummaa lalifna jaalala lalifna warra madda jaalalaati jaalala nu haa bal'isu warra jaalalaan dhaabbate jaalalaan warra dhaabbate jaalala teenya nu haa mal'isu jaalala nu haa guddisu aboo tokkummaan keenya tokko nuti tokko tokkummaan keenya haa lalisu jaalala gartee abad nu haa kennu aboo warra gartee biyyaa tolus nu haa godhu warra biyyaa tolu nu haa godhu warra tokkummaa qabu nu haa godhu warra hawaasaa wajji deemuu beekus nu haa godhu nama sabaa sablammoota tokkummaa obboleeyyanii jabeessus nu haa godhu warra tokkummaa jala deemu nu haa godhu ija takkaa warra wallaalu nu haa godhu aboo abbaa keenya karra dhufe kana imaama keenya kan oliin nu haa deemu aboo imaama keenya oliin nu haa deemu geblaasaa jala jirra geblaa afran qalloo aboo bal'inatti haa fedhu maddasaa haa bal'isu maddisaa haa ballatu durattis duubattis fuulgamantis rabbi haa bal'isu subhaana rabbika izzati ammaa yasifuuna wa salaamun alaa mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiin yaa aziiz yaa kariim yaa allah tokkummaan keenya haa lalisu gadaan quufaa gabbina rabbi haa ta'u gadaa bilisummaa rabbi nu haa godhu khayrii rabbi nu haa godhu abbaa bokkuu keenyaas nagaa rabbi haa godhu abbaa hawaasa keenyaas nagaa rabbi haa godhu wal jala rabbi nu haa yaasu barmiida shittoo rabbi nu haa darbu aadaa teenya tabaddee rabbi wajjin alhamdulillah rabbi fuula dura baganuu deebisi ammallee warra jala deemu rabbi nu haa godhu warra wal beeku rabbi nu haa godhu har'a guyyaa har'aa kana abbaa afran qalloo hasimatu asirra wal geenye gosaa fi lammiin hundinuu rabbi tokkummaa keenya ol haa ibsu keenya keenya rabbi ol nu haa kaasu abbootii teenya rabbi ol nu haa qabu abbootii teenya umrii barkaa rabbi haa kennuuf jaalala biyyaa rabbi nu haa kennu tokkummaa keenya wal jala nu haa yaasu quufaa gabbina rabbi nu haa godhu gadaa ka tokkummaa haa godhu haa gartee mootummaa keenya illee utubaa sibiilaa rabbi haa godhu rabbi nu haa jaalatu tawballee rabbiin samii gan nu haa buusu balaa taalkaniitiif ta guyyaa jalaa rabbi nu haa baasu musiibaa taalkaniitiif ta guyyaa jalaa rabbi nu haa baasu waan gufuu nu ta'ullee rabbi nu irraa haa qabu waan eewwasa nu ta'ullee rabbi nu irraa haa qabu balaa rabbi nu irraa haa qabu hamtuu rabbi nu irraa haa qabu wal jala nu haa yaasu umrii barakaa rabbi sinii haa kennu jaalala walii rabbi nu haa kennu warra kana wajjin ceehee tokkummaa harka ol qabatee jaarratu rabbi nu haa godhu rabbi subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin ya aziz ya kariim ya allah allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallaita ala ali ibrahim innaka hamidul majid allahumma barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala ali ibrahim innaka hamidul majid السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بك دفنس نغانجا بك دفنس نغاغودو ترى دفنس نغاغودو غورو تنالي نغاغودو ملكالي نغاغودو غدا خنيالي نغاغودو روبا نغانجا هيراموري روبا نغانجا هيراموري فوغيلي نغانجا هيراموري ملكانا فرونقالو نغانجا هيراموري غدالي نغانجا هيراموري هيرتولي نغانجا هيراموري هيرلي نغانجا هيراموري غدان كينيا بوبا تولين جا هيراموري غلتلين تولتين جا هيراموري تكلين سنتن دينين جا هيراموري غدا كينيا غرتي ارادي سهامي يسون جا هيراموري ابور ريزا اورغاون جا هيراموري اوري غداتي توكوتي رغاتين جا هيراموري چاللا لگاتی تو قرن دابتين جا هيراموري ايلالتي سنتن دينين جا هيراموري ٹھکان کینیا گدتون جا هيراموري توکمان کینیلن حجباتون جا هيراموري گدلن نو هابلون جا هيراموري بيغان کینیلن ولتي حاقبمون جا هيراموري سمو بيغلن ولتي نو حاقوسون جا هيراموري بيجتلن نگان جا هيراموري بلچلن نگان جا هيراموري
bulchiin silleen nagaan jaaheeraa murii oromoon tokko addaan hin baatun jaaheeraa muri waan deema fi ni beeytin jaaheeraa murii karaa deemtullee ni beeytin jaaheeraa muri gartee tokkummaa isii oromoon biyyaas ni eeggattin jaaheeraa muri bulchiinsi qaysiitin jaaheeraa murii bulchiinsi guyyaa ni beeytin jaaheeraa muri ni yaadachiisan maleen barsiisanin jaaheeraa murii waan barteni jabeeffattin jaaheeraa muri oromoon duraanuu bilisaa bilisummaa ifii ni beeytin jaaheeraa muri takkallee hugartee filannoo as deemtullee bakka dhaabbattu ni beeytin jaaheeraa muri biyya mootummaan keenya kabulchuun jaaheeraa murii mootummaa bira ni dhaabbannan jaaheeraa muri gadaan tokkummaa oromoo jabeessan jaaheeraa murii biyyallee ni eeggatan jaaheeraa muri abbaa badaas taadii roobaa hortaa barii bultaa barii urfoo baaduu baata nagayaa maatiin burduq waatiin burduq yoo rabbi jee yoo waaqni jee هورا بولا ديبنا بسم الله الرحمن الرحيم وثم توحنوا يمني قد الشرف بنا له يرون يمني أبا جدا أفرق الله أبا جدا عبد الرزاق مركا وحن ماشنو يمنين واسدا يا الله بري سدا دراد إلهي رب كان نولس أبارسن إلهي لقى بحش ودك الله لما نولدكو وحي حنا دم إلهي لقى مرش خير رماتي الله نصي وحي ودك كعذو ودم الله نقى قبط إله هو وانا مضي شركة ولا إله نقى قبو هو شركة بمليقة وانا مضيها شربي وانا الله نقى قبط وهو ودم كوغي وحبو قبلو إلى جبيان دون يودم كوغي الله نقى قبط إلهي وإله واحد من نوع نصي إثوبيا ولا حبر واغيدو لا يحدث الدعوة والنوضان إذا ماذا إن الله هاتكيو هذا هو الله جبيو إلهي إن شاء الله بدأ عسى الله النصيو إلهي النصيو الله يسكله حق دوين الله النصيو أبايس إن شاء الله سنة كمان بوحلينا تكون حكتنا إلهي بدأ عصب النصين سانس كبر وغوبينا الله نوراجيو وحي حرم الله نقبطو خير ماتي الله النصيو من دماء الله النصيو لعيبك الله نقاضو اسجعيل الله النصيو اسكو تناسل الله النصيو سبحان ربك ولا رب بيتنا نجيان جالتا نماتو حرم لي غرغرا يا اي خان نمني والقو دمله بيتي تنمو فوني جيس رب بيتنا نجيون هاغود موتو ما جرت ربنا هاغود موتو ما مسكينا منجار تنا رب موتو ما جرت هاغود موتو ما مسكينا نم منت جارت موتو ما ثنا ملين اگر ربي عمري دير تو اخنو تامت دبر بولچ ربي هاغود تشريل هندين دد نجسي هاغود مخلاكا خين ربي حاجبس سبيل ربي هاغود خاصاسل من انسان دندين ادوي ساني حاجب نورا ربي هاغود امه ايثيوبيا هن درب نگان هاغود هنت خين ربي غرا خين تو هاغود جبنا ربي هافغيس جال ربي هاهن ربي امتا خنا اباي نغونا ربي بحر دي ما ربي هاهن اسبرات تواتك ان قبض ربي هاهن درانو حكم خين ترت بحر ربي هاهن لما خنا نجيب ربي هلا يا سانو حاجه خين ربي هاهن تكما ربي هاغود ورا اما دافل مار وكابا كبا جو خلاص دوا ربي هاغرسيس ربي نور هاغب